Yine tam vaktinde Ertuğrul Bey. Şükür kavuşturana. Saatin iyi midir Ertuğrul Bey'im? Evelallah. Noyan tahmin ettiğimizden daha kudretlidir. Düşmanımız kudretli olsun ki yiğitliğimiz meydana çıksın. Eyvallah Ertuğrul Bey. Hakkımda idam emri çıkarttılar. Neden? Seni öldürmekten suçlanırım. Beni. Beni. Nereden geldi bu ok? Orada! Halime Sultan, anlamaz mısın? Kardeşimin hayatı buna bağlı. De, Ertuğrul nerede? Bilsem de söylemeyeceğimi bilmez misin Gündoğdu Bey? Bak, eğer biz onu bulamazsak, er ya da geç Gümüştekin bulacaktır. O vakit hiçbirimizin gücü onu dar ağacından almaya yetmez. Herkes onu katil bellemiş, hain bellemiş. Halime, iş işten geçmeden artık Ertuğrul'un yerini söyle. Bak bu vebal bir tek senin boynuna değil, hepimizin boynunadır. Ve bu vebal hepimizi ezer, geçer. Onu Gümüştekin'e, Saadettin Köpek denen saray dal kavuğun eniğine teslim edeceksiniz, öyle mi? Siz daha Aytuğlu'nun oyunlarıyla baş edemezsiniz. Sarayın oyunlarıyla nasıl baş edeceksiniz? Gündoğdu Bey'imin, Korkut Bey'imin, benim iyi niyetimi görmez misin Halime? Hala bir umut varken söyle artık yerini. Ahmaklık etme artık. Ertuğrul Bey'im sizin iyi niyetinizden ölmektense benim ahmaklığımla ölmeyi tercih ederdi. Gündoğdu, Buyur ana. beyleri topla. Ova göç için hazırlıklara başlasın. Sen ne dersin ana? Nereden çıktı şimdi bu? Bu karda kıyamette nereye gideriz? Oğlumu adi bir iftiraya kurban edip Sultan Alaaddin'den koparmak isterler. Bunu yapan Noyansa amenna. Ama bilirim ki bu iftiraya kanan Gümüştekin. Ona bunun cevabını vermek benim boynumun borcudur. Ana. Gündoğdu,